Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Rombongan jamaah calon haji Kabupaten Banjar adalah kelompok terbang pertama nang akan diberangkatkan menuju Tanah Suci pada baisukan Minggu 12 Mei 2024. Rombongan nang berjumlah 320 jamaah ini pun memasuki Asrama Haji Embarkasi Banjarmasin, Jalan Ahmad Yani, Pal 29, Landasan Ulin, Banjarbaru, baisukan Sabtu 11 Mei 2024. Rombongan jamaah calon haji Kabupaten Banjar adalah kelompok terbang pertama yang akan diberangkatkan menuju Tanah Suci pada baisukan Minggu 12 Mei 2024. Rombongan yang berjumlah 320 jamaah ini pun memasuki Asrama Haji Embarkasi Banjarmasin, Jalan Ahmad Yani, Pal 29, Landasan Ulin, Banjarbaru, baisukan Sabtu 11 Mei 2024. Panitia penyelenggara ibadah haji menyerahkan paspor, gelang, wan kartu identitas jamaah serta living cost sebesar 750 rial atau sekitar Rp3.375.000. Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Kalimantan Selatan Muhammad Tamrin wayah jumpa media di Aula Jabal Rahmah, Asrama Haji Embarkasi Banjarmasin memadahkan, gelombang pertama rombongan jamaah calon haji Kabupaten Banjar akan melangkah ke Tanah Suci Makkah Al Mukarramah akan dilepas Gubernur Kalimantan Selatan Sahbiri Nur dini hari Minggu 12 Mei 2024. Ketua PPIH Embarkasi Banjarmasin ini pun menyatakan, moto nang diangkat penyelenggara ibadah haji tahun ini adalah Haji Ramah Lansia, sehingga jamaah calon haji lansia akan mendapatkan pelayanan yang sangat istimewa, mulai dari manasik di tanah air, di embarkasi, dalam pesawat, hingga wayah pelaksanaan ibadah haji di Tanah Suci. Khusus untuk mereka adalah baik dari sisi pendaftaran dari awal, kemudian dari penyelesaian, kemudian juga manasik di kantor KUA, ini khusus mereka. Dan kemudian juga pada saat keberangkatan, mereka mendapat dukungan dari Kemenag Kabupaten Kota dan dukungan dari Bupati Wali Kota khusus untuk mobil khusus. Dan di sini langsung ke embarkasi Banjarmasin, masuk asrama, sidin-sidin langsung. Tidak seperti antri yang jamaah yang ada. Jadi beliau masuk kamar, kemudian mendapatkan perhatian khusus, baik dari pelayanan kesehatan maupun dari sifat koordinasi mana tentang pelayanan untuk gelangnya, untuk paspornya, untuk pemisaannya, untuk cek kesehatan kembali, dan termasuk juga living cost-nya diserahkan ke masing-masing ke kamarnya. Nah, ini, Pak. Masih. Muhammad Tamrin memadahkan, setiap kloter terdiri dari 320 urang, termasuk 315 jamaah calon haji, saurang ketua kloter, pembimbing ibadah, wan tiga petugas tenaga kesehatan serta bantuan dari petugas haji daerah. Untuk konsumsi gasan jamaah calon haji makannya tiga kali sehari, sehingga selawas di Arab Saudi totalnya 127 kali makan, di Mekah 84 kali, wan di Madinah 27 kali, serta 15 kali selawas masair ditambah sekali camilan. Untuk konsumsi selama berada di Arab Saudi, tiga kali sehari totalnya sebanyak 127 kali makan, dengan rincian di Mekah 84 kali makan, di Madinah 27 kali makan, dan di Masyair 15 kali makan dan satu kali snack. Jamaah haji yang mendapatkan living cost sebesar 750 rial, kalau dikurskan dengan rupiah sebesar Rp3.375.000. Jamaah haji yang diterbangkan dari embarkasi Banjarmasin berjumlah 507, saya ulangi, 5.759 jamaah yang insya Allah kita terbangkan, dengan rincian dari Provinsi Kalimantan Selatan 4.071 jamaah haji, dan dari Provinsi Kalimantan Tengah 1.688 jamaah haji, dengan jumlah 5.759. Embarkasi Banjarmasin memberangkatkan dengan 19 kelompok terbang. General Manager Garuda Indonesia Cabang Banjarmasin Agung Gunawan memadahkan, Pesawat nang membawa jamaah calon haji tahun 2024 menyewa pesawat milik maskapai Legend Airlines dari Rumania. Jenis pesawatnya Airbus A340-300 nang tiba di Bandara Syamsudin Noor kamarian Jumat 10 Mei 2024. Agung Gunawan menyatakan, selain menyiapkan kursi roda serta tenaga nang akan mehimpu lansia, disiapkan pula kursi di bagian paling depan khusus gasan lansia. Sedikit menambahkan untuk ramah lansia, kami bersama Kemenag memastikan kembali tagline ramah lansia ini berlangsung di 2024. Dari kami internal, kursi roda kami sudah siapkan 30 kursi roda yang siap dipakai. Kemudian kedua adalah tenaga yang akan membopong jika dibutuhkan, bahwa kursi roda itu harus sampai ke atas pesawat dan sampai ke tempat duduk jamaah. Kemudian yang ketiga adalah kami berkoordinasi dengan Kemenag untuk memastikan lansia yang kita beri kesempatan untuk duduk di baris terdepan, sehingga agar supaya memudahkan pada saat naik turun. Tetapi siapa-siapanya kami kembalikan ke teman-teman Kemenag, siapa yang akan diprioritaskan kami akan fasilitasi. Sementara itu, rata-rata jamaah calon haji nang berangkat tahun ini menunggu 12 hingga 13 tahun baru mendapatkan kuota haji untuk melaksanakan ibadah haji ke Tanah Suci. Lawas mahadang lah, Bu? Berapa tahun, Bu? 12. 12 tahun? Tahun 2011. 2011 daftar? Oh, iya. Kayak apa, Bu, menurut pian, Bu? Kayak apa nih perasaan pian setelah kawa berangkat? Alhamdulillah, doakan mudahan haji yang mabrur. Lawas lah, Pak? Lawas maantri lah, Pak? Lawas maantri lah, Pak? Berapa tahun? Ya, 13 tahun. 13 tahun? Mulai 2011. 2011 kan daftar. Kayak apa, Pak, pas sudah berangkat ini, Pak? Senang aja. Senang banget. Jamaah calon haji nang paling tuha dalam kloter satu adalah Yurni Asman, baumur 87 tahun, sedangkan nang paling anum adalah Muhammad Nasih, baumur 19 tahun.